rekaman perjalanan. Ini adalah tancap kembar. Mau kemana ini? Merawat ini. Di mana kita Rengis tengah ya. Pak benar. betul. Hah? Kayak jelek tuh. Mikir ya kok Mas Bon. Ini adalah gambaran rekaman di tancap kembar Bondowoso. Di mana adanya tancap kembar cek celep ada ngidin nak. Man dia celep. Lecen dah salik. Lima. Bukan. Apa saja? Yo, Lena. Lima. Coba dia lami labu.
betapa dinginnya di sini. Aduh, celap.